gabinete Emana pone como prioridad para una atención a la calidad de vida de comunidad de todo aspecto. Así que tabata para adelante de un trabajo grande, buscando armonía y desarrollo sostenible con gente de comunidad por carga y que está obvio que no está observando únicamente el aspecto de crecimiento económico. El programa Boaruba está contemplando diferentes facetas de un acercamiento nuevo de gobierno. El pensamiento a traducir en lo que nos conoce como diálogo social con el sector comercial, empresarial y sindical, para así no el gobierno solo para decidir la solución para el reto nacional. Pero el acercamiento de tin oído es la forma que el corazón de una comunidad tabati está traducir también en atención para barrio. Para así es así, Mr. Tende Kiko e Barrio Nang Ting Divisa. Ya es aquí a Parabira un vista familiar. El team del Ministerio de Asunto General está dentro de Barrio Nang para conocer deseo y necesidad de habitante. El acercamiento del programa Bo Barrio tiene dos aspectos. Crea consenso y responsabilidad social del barrio y también el aspecto de derecha infraestructura. La esencia de Boaruba está como se pone el recurso del país a disposición de nos gente. El gobierno hace un compromiso serio para mostrar que está acción duradero. Estoy muy contento que nuestro primer ministro está tomando su tiempo para ir a visitar barrio en Aruba, camina con el potente y mira la necesidad de barrio y habitantes. Nosotros estamos muy contentos con nuestro primer ministro visitando los barrios. El barrio está pegando a otro chiquito, Gasparito, Queito, Washington, todo el otro. Pero ya, está un honor grande para nos recibir a nuestro primer ministro de nuestro pueblo y a mí de mi casa, ¿ves? Aquí está también como... Sí. Ya trajo para un primer ministro visitar un caso de una familia y no está contento con la visión que tiene para dejar a Aruba entera. No, es que bom, son toda la gente que está el ministro, ¿no? Es que mete bien ese canal y está muy bom. Es que había un costumbre que había que estar en el barrio en Aruba que no. E aí eu toco turno na barrio, na banda de Gasparito, Queito, Washington, que sinan. De lo qual que nós estamos contentes, porque nós temos tempo está guardando riba uma mudança que não, principalmente riba dois aspectos, que é a infraestrutura de que banda, não? E também é cachorro, que é canalos, correndo um pouco de tempo barrio, mas para borrar um exercício. Pois aí nós estamos agradecidos e contentes que não chega aqui, não, agora aqui. Mas espero que não pode cambiar. O programa Boaruba está percurrendo para cada barrio tem a costa fundamental físico para a recreação e de qualidade e para inculcar o sentido de participação em um barrio. O tipo de participação está inerente no conceito de busca harmonia. Harmonia para criar uma sociedade com o pensamento que a ideia não nota unicamente de líder, sino de gente sociedade. E ora papia de costa fundamental para o barrio, uma visita recente arriba para o meu ministro Mike Eyman na oficina auxiliar de governo na Norte. O centro na aqui que forma parte importante do serviço e contato com o barrio está sucedendo de uma forma caminho que o serviço está mais optimal. O motivo é que nós fazemos um esforço grande para expandir a quantidade de serviço que nós estamos na Europa e seus cantores, nós introduzimos 5 diferentes tipos de certificados e outros que anteriormente vamos trabalhar na Ascenso na Playa para buscar. E nós miramos ainda mais gente que vem de onde sei. E nós miramos também que a facilidade na aqui está um bonito lugar de encontro caminho com o cidadão está topa outro num momento que não pode intercambiar a trove de pensamento, de laço entre amigo e família. Apesar que a oficina auxiliar de governo tinha espaço limitado para o serviço, todo cidadão prefere usar para assim a queda de barrio.
e sa che ti dona il diritto di esistenza in un luogo così. A migliorare il servizio nella officina auxiliare di governo, per l'area di qui, además, è ideale per 13 gente junto. Ora, opta per trarre un tipo nuovo di facilità, e sa che te pensamento. Ti dona più spazio per il servizio di help assistentor, però junto che sei anche crea spazio, cammina con, per esempio, ora un mamma per pagare un conto di acqua o luce, che una dame può pagare e ha un servizio in una di una biblioteca chiquito o di un internet caffè, cammina con, può porre, ha accesso a computer e internet, può fare il housework, ha facilità anche, cammina con, giovane può praticare musica, arte, ha un stage chiquito. Così non si arriva nel pensamento di edificio che si chiama multifunzionale, in olandese si chiama multifunzionale accomodaties, e afkorting di MFA's. Quindi non si dice di che non si va a trarre 5 di edificio multifunzionale qui, uno del nord, uno del Paradera, uno in Santa Cruz, uno in Sabanete, uno in San Colas. E su di San Colas lo vedo un'espansione di edificio esistente, con un edificio in buona condizione e di spazio anche per l'espansione. E altro MFA, questa di Paradera, Santa Cruz, Sabaneta in nord, lo vedo edificio nuovo. Ya con la ubicación actual no te permite expansión y servicio adicional. El pensamiento principal está para centralizar la oferta de servicio social público de un barrio y de forma A lo para hacer uso de forma más eficiente de una facilidad de MFA. Cuando vi la joya del proyecto, en el momento en que nos escoge 5 arquitectos, nos apurba también para cada arquitecto, tiene cierta relación con il barrio, che non si busca di Paradera, un gente che tiene una relazione toch, di una forma foto con Paradera, con Santa Cruz, Sabaneta, Nord e San Nicolás. E anche è importante che il centro di accomodazione qui non si desoriana di consulta che barrio, non si inquesta nel help assistance cantor, chi che il servizio che il cittadino che mira nel help assistance cantor, è edificio nuovo. E non so se incontro sumamente ispirativo, hobby informativo, con i giovani. Non so se tu ma giovani dell'ultima classe di scuola secondaria di Aruba, non so se invitano a differenti professori cantori, non so se anoci. Allora, non abbiamo bisogno di chi che mira anche di una facilità assina con il modello nuovo. E valore aggregato importante. Da cui MFA da bira un centro di intercambio social, cultural e familiar. Además di facilità pa accomodare deseo di hobenan, ti más servizio adicional cui MFA lo brinda. Algun di oficina nuovo aqui lo tin otra facilità nan manera AZV che bisogna scu lo nan chiarta forma parte sociale zaken un cammino bisa con anche forma parte che men non sto papiando di facilità che ta baita hobby mio de servizio quando offre, però anche ta bai offre opportunità pa gente bini junto famiglia nan yunan por bin nostro bai zorg pa tin lugar nan camina ku bo por hasi housework din tranquillità po ti accesso na internet e ta baita facilità nan ku realmente ta contribui grandemente na qualità di servizio del barrio, io sono di nord, Lobini, net un tiki pariba, ripeteremo libero, na ondata Rio Grande, net pariba di gele, e terreno pabou di Guaripolis. Guaripolis sta chieda, posso dire, è un monumento, è dos case in bio che abbiamo fatto terreno libero, caba, e in anan, cominciamento di altro anno, è costruzione di multifunzionale accomodazione di Nord Lobini e lo ha un bonito nome dedicato a un cittadino prominente, stimato del Nord e nel momento in cui sei inaugurato in un luogo non se lo deve là il nome. Algun elemento che da forma e essenza di il gabinete esecutivo attuale da cui crea un governazione che tei pa pueblo e pa país. Assi lo crea un país che quer hasi un differenza pa cada cittadino. E naturaleza umano tapone cu ora habitante nan mira e bichita e iniciativa di governo,
padrecha e barrio nan fisicamente, è un estímulo poderoso pa nan mes mantene e iuda e barrio e famia nan. Pesei e bichita di prome menestra na casta di famia e skolnan den diferente barrio. Mi por conta, mi por conta, qualquer man, qualquer man. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez. E indudablemente, pro me menester Mike Eyman lo haya un 10 pa su actuación e atención pa necesidad e realidad nan di e barrio nan. Si el gobierno ei of su gente nan pasa cas pa cas de gente, no wak pa fu. Paso pa fu bota mira turcos. E se gente nan tampoco es lordag, bota jala nan atención. Pero ti ora pa den, nan ta slordag. Pero na noti è moda di mantenere pa din. Perciò mi ta pensa, se por se caso, se un de gente nan ti un trabalho mas de chiquito, e pa comprar un basura, e pa comprar un mop, pero mi sa de gente nan que ta vive den cas, que na noti ni un basura pa nan bari, se ma passa cas pa cas. Nan ti un corchon pa nan di marimba gi. Así na ta, que de norte não está avisado, que tem roupa e renda, que está, não está avisado que não está pobre, está pobre. Eu tenho que ter essa placa para louco, mas eu tenho pobre, que não tem moda para ir na escola bom, para não comprar algo para não, não está mais indo beber água na escola, e roupa e renda não está papia. Lo que señora Titi Trump ha constatado sirve para el ministro para enfatizar el esfuerzo en que hace para derecho y poder de compra, realizando diferentes cambios para ayudar a personas marginadas. No por así que tenga la situación social penosa de hobby gente. Esa es una realidad dura que ahora ignora durante 8 años de la gobernación anterior. E di bianco noi tomiamo la responsabilità di governo, lo quale ti ti avvisa da algo che noi dona attenzione di bianco. Un motivo è che noi con il BBO bajé di 3% per 1,5%, che noi tomiamo il prezzo di acqua bajé con 30% e l'elettricità corrente anche bajé con 5%, che noi abbiamo con l'aumento di bastante, per essere di meno ricorso, maniera che ti explica, famiglia. Non ho tagliato né visita di Departamento, non ho messo una attenzione alle famiglie di meno ricorso. Anche noi mira come sarà aumentare il bestand. Noi abbiamo introdotto anche la scuola che è andata a slag per molto che la scuola per garantire che ti impagna, che ti incomenda per la scuola. Noi abbiamo introdotto anche la riparazione di slag che è molto importante per essere un'entrata di minimo loan. Paco 2500 florin e persona na aqui hobby base e placa net no tota llega e também e indexering pa empleado no público ku pa 8 anos também a word ignora. Aunque prome minister Eyman ta acepta ku ainda nota cla e ta ripara ku e curso di atenção ta cambiando ku entre outro atenção de barrio nan e visita nan personal. Asina mes e por observar kiko ta passando e kiko ta é necessidade de infraestrutura den e barrio nan, pero tambe é necessidade social. Tur como esforço pa melhorar a qualidade de vida den e barrio nan.